Gusenga mbaza Imana: mbega Nkurunziza ni gwanje canke si gwanje? Nca ndabwira Imana: ntuzi n'amakuru gamana, ni hamwe wombwira ko atari gwanje, nti ndacyari muto, burya norongogwa. Erega nari nkiri muto. Ndavuga ntirega noba ndiko ndatakaza umwanya, ni kandi nawe noca ndamutelefona nkamubwira: ntuzi n'amakuru, je Imana yambwiye ko utari gwanje, enda nturuhire hiyo mw'ipori, niwironderera umukenyezi. Urumva nariko ndasenga ndi déterminée yuko icyo Imana imbwira ndakimubwira, hanyuma nanjye ndakibemwo. Hanyuma ndagira umutwaro, ndasenga, ndabapfinze. Natanguye gusenga icyo gihe wari umugoroba wa ari hari vendredi. Ndatangura ndasenga ari vendredi, nsa mbaza yuko yoba ari gwanje. Hanyuma iyindi indwi ikurikirira hera. Hanyuma hageze ku wa gatatu w'iyindi ndwi, ndiko ndasenga, nsengera uwo mutwaro. Yari amaze iminsi ambwira iyo ari, atuma ngo nje kumuraba, ngo uraza undabe, abandi baraza bakaraba ababo bagasubira inyuma. Jewe nanje akiri hafi naragenda kumuraba, nkahakwa kenshi. Akiri muri iyo misozi ya Bujumbura ari naraja kumuraba. Hajya urukundo n'urugesera, niyo bavuze ngo rusumbya inkomezi urupfu. Ahantu abantu bita ngo zone rouge, abandi badaca, jewe nkahadwebera ngiye kurondera iki? Urukundo. Wa wa wa, ngiye kurondera urukundo hiyo. Uraho ngiye nkanyagirwa, nkanyerera. Natanguye kujayo kwanza afise inda ya imwe yansigira iriko irakura. Naragiyeyo ndamuraba, nkaduga, vraiment ari inda y'imvuka, hamwe ntambuka amava akora kunda. Urumva nduga vyanka, aho ndiko ndakwega ka gahungu kandi kajya k'imfura, tuduga. Abambonye bangiriye impuhwe, bajyaho muri Bujumbura rirare, bariko barataha bava ku kazi, bakamuntwaza, bagashyira ku rutugu, bakamuntwaza, nkagenda nkashika ahari nkamuraba. Twashikayo mw'ijoro, aho asabye indaro, ngo tugiye kuryama ngo turuhuke, kaza wumva baje barakomye induru ngo baraje kudutera, baraje kudutera. Natwe twari tugiye kuryama. Waca uvunduruka, umwe wese agafata iyiwe, mfise na yanda, umwe wese agafata inzira yiwe, bakarondera iyo banyegeza bakahabura, bagatinda bakigira. Urumva nkahakwa mu gatondo, nkasoboka, nkafata inzira yanzanye, nkataha uko nagiye. Byarabaye kenshi cyane, kenshi rwose. Murabyumva nawe ko byari yari ingorane. Aya nimwubatse, nimwumva ko yari ingorane, yari ingorane ikomeye. Hanyuma rero kugira ngo mpebe kujayo kuja kumuraba, nagiye kumuraba mu kibira. Nja kumuraba mu kibira, mva aho i Bujumbura ku Muzinda n'amaguru. Ni urugendo nagenze kuva saa 12 zo ku mugoroba, nshika ahari saa 1:30 zo mu gatondo, ntigeze mpagarara. Naragize ibibazo iryo joro, ndaryibutse aho ngiye kurondera iki? Urukundo. Ndagenda, nagiye kumuzinda nzi ngo ndaronka uwunjana ahari, nkuko yari yanyandikiye ikete nzoje kumuraba, ndaryishura ko nzoza umunsi munaka. Ndaryishuye, uwuritwaye baramurasa, bamurashe agwa no acagwa mu ruzi, n'ikete riratwagwa. Hanyuma urumva ntiryashitse. Urumva yo ngenda abizi, ariko yarungitse uwuntora akanjana. Ndarindira ndabura. Ku mugoroba sinzi ukuntu baronsa akadogo kaduza gatoya, barakampa ngo nikanjane mu kibira, kuva ku Muzinda gushika mu kibira iyo kiri. Karanja duhera izo aho ku murango. Rero sinigeze mfungura, nta n'umukate ntwaye, nta n'imbombo mfise, kugira ngo ntibamfate ngo nitwugemuye. Kandi nkumva ko mfise agahinda kugenda ntamushiriye vraiment n'ikiro c'isukari canke n'umukate, mugabo ninye ko bamfata ngo nitwugemuye. Nta na kimwe mfise, niriwe ntafunguye. Hanyuma turagenda, bampaye ako kana, turatangura urugendo saa 12. Ako kana karampa amahani, karambwira kati: "Ubu rero turafashe urugendo, unyumvirize neza." Aho ndi umumama kariko karahangara ngo: "Unyumvirize neza, urumva rero turagiye, rero unyumvirize, uru rugendo dufashe, inzira tujyana duhura n'abantu babiri gusa: soit duhura n'abasoda b'igihugu cyangwa duhure n'ab'iwacu." Aca avuga ati: "N'ab'iwacu." Ati: "Rero tukabona tugiye guhura n'abantu, icyo ndakubwira gukora ugikore. Nakubwiye aho ubunda uhabunde, ukavuga, ugakorora, ugahema, n'akazi kawe." Ndavuga nti: "Aho ho birakaze." Turagenda, saa 5 zigeze, urugendo basha mu ishyamba. Nta n'inzu yari ihari, nta muntu n'umwe yari ahari, ryari ishyamba rirerire. Mbere saa 5 zigeze, twumva abantu bavuga. Caravuga ngo ngwaho. Aca arankwega, turabunda. Tugiye kubunda, ati: "Bunda ngaha, jewe negere hafi y'inzira, ndababa abantu abaribo." Hanyuma aregera hafi y'inzira. Agiye hafi y'inzira, wewe arabaraba neza. Hanyuma jewe aho mbunze, numva bariko baragenda bavuga, bavuga. Murazi, bariko baravuga, ca ndokonesa ijwi ry'umu beau-frère, umuhungu yamukurikira. Ca ndarirokonesa ijwi ryiwe, ca ndavunduruka hondi, nca ndasemerera, ndavuga: "Ni Emmanuel." Yitwa Emmanuel. "Ni Emmanuel." Ha emwe, baca barahagarara rero, bazisharje. Amaca ndavuga ni jewe, ni jewe, urumva, ni jewe mama Keri, urumva, ni jewe. Hanyuma kiravuga ati: "Wewe reka kubesha, wowe uri ngaha izi saha bigenze gute muri iri shamba?" Nca ndavuga nti: "Nyene nari ngiye kumuraba." "Uri kumwe nande n'aka kadogo?" Oye, ngo ariko urarinda n'ako kana, ngo ariko urarinda pe. Aca arambaza ngo: "None ugiye kumuraba?" Naho ubwo mbwira ahari, ngo genda, ngo ari ngo yo ngo icyo kubwira urugendo usigaje noya, nawe reka kunca intege, ngo genda, ngo nukuri, ngo genda, ngo genda, ngo mugabo, ngo none mu kugaruka uzocahe? Nca ndavuga nti: "Nzocahanye, ndabizi, nti nyene." Ngo tugiye kugariza, mugiye kugariza, ntubizi ko nasize abana? Ngo ibyo urambwira. Tuca turabandanya na ka gahungu, turagenda, ndasonza, ndanyotegwa, nkabona ibiti mu ijoro, nkabwira wamwa randura ngira uwo n'umwumbati, akambwira ngo iyi ni imibebe. Oya, ngira uwo n'umwumbati, eka ibi ni bibi. Turagenda, ndasonza, turashikira ahantu hari amazi, akuzi, tugashoreramwo amaguru. Nca navuga nti: "Jewe aya mazi uko ari kose ngira ndayanywe." Aca arambwira ngo yo, ngo ntupime, ngo aya mazi ntanyobwa. Nca ndayafata, ndayisukako. Hanyuma tuyashungurukiyemwo, twaca dutangura umudugo rero, tuduga dushikira mu kibiri. Uwo mudugo urananira. Aho ni mu masaha 11. Turaduga, turaduga, ndagera ahantu saa 12, numva ndarushe cane cane cane. Ndamubwira nti: "Ndarushe, ndahwereye, njyewe ngira ngwe hano nyene." Basi mpa iminota ingahe nduhuke. Murazi ko naciye ntembagara ahantu ku bihunda, ahantu baciye ibihunda biri hasi, nkatembagarira ko kuri ivyo bihunda. Mu misegonda mike mba ndasinziriye, nsinziriye. Hanyuma mugabo aca arankoma ngo: "Burakeye, burakeye, vyuka." Mvyutse nsanga naryamye kwibuye. Bica biranka ko ntambuka, biranka ko ntambuka, biranka. Ndamubwira ntibiransa. Arambwira ngo: "Reka gufyina, reka gufyina, kubera aha si aho gufyinira, tugeze muri zone rouge, reka gufyina." Yo, ndavuga nti: "Basi genda, basi nkwega amaguru inyuma yawe." Turagenda, hari gatoya kugira ngo umucamo uca ku kibiri. Hama aravuga ngo: "Aha rero n'ahantu hagoye, ni kwa kundi nyene abaca muri uyu mucamo n'abantu babiri." Soit n'abasaya, soit n'abasoda b'igihugu. Rero reka tubanze twumva. Duca turumva abavuga ubwo nyene, acarambwira ngo ryamaho nyene. Bararengana yo, aca arasohoka, arambwira ati: "N'abasoda b'igihugu, ugahema n'akazi kawe." Bararengana. Hanyuma tugiye kwavansa gato, twumva abandi baraje. Arongera aregereza, acaraza arambwira ngo tubakurikire nabi iwacu. Hanyuma rero duca turabakurikira. Tubakurikiye, bari bafise imifuko y'ibintu. Nca ndabwira kakana: "Babaza abo bantu shahu yuko ibyo bikoreye ari imyumbati bampemekenye." Narota umwumbati gusa, ibyo bikoreye ko ari imyumbati bampe. Erega dusanga niyo. Baca umwe arasokora umwumbati n'umupanga, aradutonorera, araduha. Baramuha uwo mwana, nanje barampa. Ndahekenya, ndahekenya. Hano mpekenye mize kane, ubwa kane niho numvise ko ari umururazi. Sanga kirarura, mugabo rimwe, kabiri, gatatu ntavyo nigeze numva. Ubwa kane rero numva ni umururaza. Nca ndacina, ndamubwira ntiwamwa birarura, bibe bampaye ikirura. Nca ndata. Hanyuma ndawutaye, aca aravuga ngo ugira ngo jewe ni uraryosha. Aca arampa k'uwo mwana, ndahekenya. Hama aca arababaza ngo mwotumenyera naka ari hehe? Ngo niwigwarize, ngo ntaho tuzi, ngo ikibira ni kinini, ngo kandi turi ahatandukanye, ntaho tuzi. Aca arahindukira, arambwira ati: "Hewe," ataha rero abako bataturangiye, ati: "Kandi ni hanini," ataha rero tukazimira, tuzomara n'amezi tukizungurukamwo, tubure inzira yatuzanye, tubure n'iyo dusohokera. Ndavuga niyo nca ndavuga ntihagarara nuvuze. Turagenda rero, nca ndahagarara, nca ndasenga, ndavuga nti: "Mana, uribuka bwa bwana bubiri nasize? Ndagusabye rero utwereke inzira twojana muri utu tuyira tubiri." Hanyuma mpejeje gusenga, nca ndamubwira nti ngo duce ngaha. Turagenda, tugiye dushikira ahantu baturiye. Aca aravuga ngo: "Urazi ko aha hantu ariho nari namusize?" Atari ko bahaturiye, barabavumbuye, aha ntitubatora. Ndavuga nti: "Reka kuturavuga ibyo nawe." Aho bwatanguye guca, saa moya zageze. Turabandanya akayira, turatinda, turashika ahantu turabona ibariyeri. Tubonye ibariyeri, aca arambwira ngo aha rero bisigura ko hari abakuru, ngo nibaza ko ari hari. Hanyuma bagaca baduhagarika nyene, bakavuga ibintu byabo, akavansa akababwira. Aca arababaza iyo ari, baranka kumubwira. Yatevye aravuga ngo: "Ah," ngo jana iyo nzira. Hanyuma tujanye ako kayira, nca nsitara ku kintuze, umuzi w'igiti. Ndawutsitayeko, ndatarika, ntarikira mu biti. Murabona ikibira nyene birandaranze, kumbe musi hari ikinogo kingana amaheru. Nca mba nko kumunzeganzega w'ivyo birandaranda. Aca arakoma induru ngo baze kumufasha kunkurayo. Hanyuma baca bandungikira igiti, ndagifata, barankwega, ndashobora kuvayo. Hanyuma tuca turakata hirya, turabandanya, turatinda, turashika ahari. Tuhashitse, ndabona umuntu, turabona umuntu, aramubaza ngo: "Mbega twabona ntuzenye?" Aca avuga ngo: "Eh, ngwinde." Mugabo jewe uwo muntu nca ndamurokonesa, yari umuate wiwe. Nca ndamurokonesa, ndamubwira nti: "Erega jewe ndi madamu wiwe." Ngo ngwe, ngo ahubwo pfukamaho. Baransutamika. Ngo ndi umu espionne, ibiki n'ibiki. Nca ndavuga nti: "Basi niyaba ari hariya, mumpamagarire, basi muhamagaraze yirabire." Ndabafinze kubera nari nagiye nambaye ikabutura n'umupira. Urumva nari nasubiye kuba nk'umu jeune fille. Aca avuga ngo: "Mama Kerije ndamuzi, ni umuntu avyibushe, yamperuka nkivya mfise inda nanavyaye." Aca avuga ngo: "Ndamuzi, si uwo." Emwe, aransutamika birakomera. Sinzi ukuntu rero yagiye aramuhamagara yatevye, nanjye ndiko ndajugumira, ndashonje iki. Aramuhamagara, araza, ararunguruka. Arungurutse, yewe gaye, abona ni jewe. Ati: "Wewe ngaha uje gute? Uzanwe nande? Bigenze gute?" Ndamubwira nti: "Kajya kana niko kanzanye." "We sinakwandikiye ikete ryahehe? Warirungikanye nde?" Ndamubwira ngo ujya baramurashe. Rero mbasanga ntiryamushikiriye. Hanyuma nce ndamubwira nti: "Reka kumvugisha byinshi, ubaza usaba indyo umuntu ari mu kibira." Ni jewe rero ndashonje, ngira nkwere. Aca araduka, aratwenga, aratwenga, aca aravuga ngo: "Wicaraho." Ndica, baca bazana, baca bariko barateka agacayi, baca barazana ako gacayi. Ahari abakuru ntihabura utuntu, ko yari umukuru. Baca barazana agacayi. Bazaniye agacayi, baca bambwira ngo hari hasigaye isukari yo mu gikombe kimwe. Baca barankorogera muri ico gikombe. Bankorogeye, ndagifata igikombe, ukamengo no bita ku munwa, navyo birashushe. Hanyuma bica biranturira. Nja gutereka iyo meza, nayo yari meza yiki y'imigano. Nja guterekako cya cyayi, ndarira, ca ndaduka ndarira. Ndere ndavuga: "Wavuze ngo yari isukari gusa." Ndarira n'amosozi arakoroka, ndikijwe nuko ako gacayi gasesetse. Hanyuma baca barazana ubugari mu gatondo n'ukuguru kumwe kw'inkoko. Aba ni mu bakuru, hari mu bakuru nababwiye. Mugabo kwari ukuguru kumwe n'abandi bagabo bagenzi we bashikandwe, kwari ukuguru kumwe. Mugabo kamema amazi yari yamose, amazi tudumbamwo ubwo bugari yari yamose ko yagiyemwo inkoko. Duce rero turarya ubwo bugari, yanzara ikirahera. Hanyuma rero reka ndabigeza aha. Ngarutse rero narahatswe cyane, niho naciye ndahira ko ntazosubira. Ndamubwira nti: "Jewe ndarahira muri jewe, ni ukuri uru rukundo itu sinzopfa nsubiyeyo, ni ukuri ndahatswe, sinzopfa." Hamwe yambwira ngo bugarije, narahatswe kuhapfira, ndahakwa. Ndarahira rero ko ntazosubirayo. Iyo myaka rero yaguma avuga ngo nze kumuraba, ndumva ko ntashobora kugenda kwe, ndumva ko ntagenda. Yambwira nti: "Jewe nasenze kandi nivyo nsenze Imana, naca ndota bamfashe bagiye kumfunga, ahandi nkarota bandashe." Ndanka kuja kumuraba. Naringeze hahandi ko nariko ndasenga mbaza ko ari rwanje, muriko muravyumva? Niho naringeze, nawe ariko arambwira ngo ningende kumuraba, nanje numva nansi muzi n'amakuru. Haheze iyo ndwi ndiko ndasenga mbaza yuko ari rwanje. Ariko uwa gatatu duhejeje ikorane, twari tuvuye mu rusengero, nza numva aranterefonye. Bari bararonse amatelefone. Nza numva aranterefonye duhejeje igikorane, hano ngeze ku muryango ngira ntahe, nza numva aranterefonye ngo: "Hewe, nguzi n'amakuru, ngo narakubwiye yuko nguze kundaba uranka, ngo jewe rero nsupoza yuko wanyanse, nanjye rero unyibagire, nanje unyibagire, uveze sambura ko tutigeze tumenyana, ko tutigeze tunavyarana. Nta kundi, nuzusubiye kundondera nanjye sinzokurondera." Ashavuye, acarakupa. Murumva ko nariko ndasenga mbaza ko ari rwanje. Ndavuga ntaha rero, aha rero bigira bisobanuke neza. Mugabo sinafashe ko bisobanutse uwo mwanya. Ndavuga nta rero bigira bisobanuke. Ico gihe nca nakatira, ndasubira mu rusengero, ndapfukama, nca ndasenga. Ndavuga nti: "Mana, urabona ko avuze ko ampevye, ariko jewe ndakeneye kunyiyereka." Aha acishije avuga aya majambo, avuga ngo sinzosubire kumurondera, aba ariho azocisha avuga ngo umbabarire ibyo navuze. Jewe nshaka iryo jambo gusa. Hanyuma nca ndahaguruka, nca ndataha muhira nshavuye mve. Nca ndataha, nshitse muhira, nshika mfukama imbere y'igitanda, ndasenga. Nca ndavuga nti: "Kuva iyi tariki abivugiye, bigira rero bisobanuke ko ari umugabo, ko yari gwanje nuko atari gwanje." Hanyuma nca ndafata ingingo yo gusenga gatatu gatatu ku munsi, nk'uko Daniyeli yasenze. Kandi nca ndabwira Imana: "Nzoza nsenga mfukamye, apana gusenga ndi mwibarabara, mpaka nshikaho mfukama nsenge neza mfukamye nyene, mbaza ko ari gwanje. Ariko kandi ijambo nzokenera, naho yokongera kundondera, ni ukumbwira ngo mbabarira, nta bindi bintu nkeneye." Ndasenga kurumva uwo wa gatatu muri iryo joro. Ku wa kane rero, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku wa Mungu, ku wa mbere, ku wa kabiri, ndashika kuri wa munsi wa gatatu. Aho ntitwurongera kuvugana ku telefone, kandi yari amaze imisi aguma antelefona nyene nk'abasherisheri, antelefona kenshi ku munsi, ariko urumva ntiyasubira kumvugisha. Hanyuma ku wa gatatu hageze, iminsi 7 iheze. Aho iyo minsi 7 ntitwigeze tuvugana. Nza numva hari saa 9 z'umurango, nza mbona nari ahantu mu ishure, twariko turiga ku kazi, badutwaye kwiga ibintu bya informatique. Nza mbona itelefone, ndabona ko ari we, nca ndasohoka mva mu ishure, nca nditaba, ndashyira ku gutwi, nza numva: "Allô?" Nanje: "Allô, uranyumva?" "Yego." "Allô, allô, none uranyumva? Vuga." "Ndakumva." "Basi nimba uriko uranyumva neza wewe." "Ntego, ndakumva." "Basi nagira ndakubwire." Hagati aho, pardon gato, nsubire inyuma gato. Muri uko gusenga, ntanguye ayo masengesho ya gatatu ku munsi, naciye mbwira Imana: akongera kundondera ambwira ngo mbabarira, nzoca amenya ko nishuwe kuri ko wa mugabo ari gwanje. Ikigira kabiri, nzoca amenya ko azokizwa. Kubera ni gwanje, jewe narakijijwe kandi naramusengeye ngo akizwe, nzoca amenya ko azokizwa, kuko icyo gihe sinari bwamenye ko yakijijwe. Nzoca amenya ko azokizwa, hanyuma akijijwe tuze tubaneho ibihe bidashira. Kandi ikigira gatatu, nzoca amenya n'imyaka asigaje hariya ntayo nzi, ariko nta mugore hariya azomunyaga, azoba ari gwanje nyene, gwanje, ntawe uzomunyaga. Urumva, azoba ari gwanje. Urumva, ibyo ndabishiraho. Aranterefonye rero, nca ndamubwira: "Ntego, ndakumva." Ngo: "Basi ngwiyumviriza ndakubwire." "Ntego." Aca arambwira ngo: "Nagira ndakubwire ngo mbabarira." Urabona kumwe nabisaba mbabarira. Yo, ndavuga nti: "Yo." Nca ndadutse, ukuboko kumwe gufashe telefone, ukundi ndaguta, nti: "Yesu we." Ndavuga nti: "Yo, bya bindi byose." Nca ndabona bya bindi byose, nca ndabibona. Nari nabwiye Imana yuko n'ibyo Imana yasezeranye, kuko yari yarambwiye, hariho umunsi Imana yari yarambwiye ngo nzokongera ndaguhuze nawe, ngo kandi ngo nzobaha icubahiro gutyo nyene. Naravyanditse. Nca ndavuga nti: "Na bya bindi byose Imana yasezeranira bizoshika." Nca naduza ukuboko, nja mbona bya bindi bitonze. Ah, wa mugabo ni gwanje. Yo, kumbe usanga ari Imana yamunkuye impande, canke ni wa mubi, ni kimwe muri mugabo ni gwanje. Ndabishimira Imana ico gihe. Kuva ico gihe rero, ubuzima bushasha buba buratanguye, nubwo yari à distance, kuko mu nyuma, kuko naramushingiye intahe, aramenya uko vyagenze. Rero burya rero kuja kugaruka, yagiye kugaruka nyene nzi ko ari umugabo w'iwanje, nzi yuko nakiriye ici wanje. Agarutse rero, naho ngira mvuge hama nce mpereza ubuzima bwo kubaka. Nabagoye ndababwira ibindi, ariko reka mvuge ibyo kubaka. Nababwiye ko yaje rero ndi sérieuse, kandi aza nzi ko ari rwanje, nakiriye umugabo w'iwanje nyene nahawe n'Imana. Aje narakuze mu vy'Imana, aje narakuze, nza ndiga ibijanye n'ivyingo ibiki. Rero ndavuga nti nyene nukubaka nyene, tuca turabana. Kandi nagira ndababwire yuko kuva ashitse twabanye amahoro, amahoro. Abarundi bati: "Ntazibana zitakubitana amahembe." Ariko baratubeshe, baratubeshe. Inka zose mu ruhongore ntizikubitana amahembe. Baratubeshe, kuko jewe twarabanye. Icambere, amaze gushika, ikintu cya mbere nari nkeneye kuraba, kuko mu nyuma twaravugana, ndamubaza: "Nzokurungikire Bibiliya?" Acambwira ngo: "Ndayifise." None akaza arambwira ngo: "Mbwira aho mwasomye iby'Imana." Nkumva biramwentereza. Ndamubaza nti: "None we warakijijwe?" Ngo: "Bireke, jewe mpagaze neza." Tugiye kubonana, nkavuga ntiyishwe: "Reka, reka, reka, ibyo novyemera? Hariya wohakirizwa gute? Vyogenda gute?" Ibiki nabaye toma. Tumaze kubonana, navuga nti: "Mbega yoba ari Imana yizeye iyi nanjye nizeye ya vrai?" Tumaze kubona rero, nashaka numva uko asenga, numve ko ari ya Mana asenga. Ariko arasenga nyene, yari umuntu adasenga na buhoro, asenga avuga cyane. Nkumva nyine asenga kwa kundi natwe dusenga nyene, numva ni bya vrai. Hanyuma ahubwo nsanga arasenga rwose. Mu gatondo afise discipline yo gusenga umwanya utari muto. Tugiye kuryama arapfukama agasenga. Ntiyashobora kuryama ntiyashobora gusenga yicaye ku gitanda, yabanza gupfukama agasenga, agasoma ijambo ry'Imana. Mbona afise umwete udasanzwe, ndanatangara. Hanyuma ndabona by'ukuri ko yakijijwe. Aca arambwira rero, jewe ntangura kumubwira tubonanye, ni jewe rero muntu we, jewe narakijijwe kandi sinsubira inyuma. Narakijijwe, ntuze umbwire ikintu cyotuma ndabivamo. Ngo ninde yakubwiye je ko naje kukubuza gukizwa? Bandanye iby'agakiza byawe, jewe sindakubujije. Hanyuma nawe nyine ahubwo aca arambwira ati: "Jewe rero."